Asa hudapothon hami jo ampara sidoli nami on. Baen damang jo pangelek-elekna i. Horas ma ampara sidoli. Tangkas do nuaeng ro hami dison mandapothon hamu ampara sidoli nami, i ma di naung marhasohotan borunta dohot beremu. Didok situatua, hot pe inna jabu i hot margulang-gulang. Manang boru aha pe dialap bere, tongtong do boru ni tulang. Boru Manalu ma molo di jolo nami, boru nami on. Alai molo di jolomu gabe boru Siahaan ma on ate. Jadi nuaeng ampara sidoli, nunga tung tangkas hujalo hami sinamot ni borunta i mansai godang. Didok adat, didok uhum. Ala sisada boru ma hita nuaeng dison, pasahaton nami do godang tu hamu sinamot ni borunta on. Asa sititi pe sihompa, hodong las ni ruma. Tung songon on pe hupasahat hami tu hamu ampara sidoli nami. Las ma rohamuna, Tuhan Debata ma hamuna papahohon ate. Gabe ma, gabe. Jadi, andorang so hualusi hami, ala kebetulan dison do hami na saompu. Jongjong ma hita dison, hita tulang. I do? Jadi, i ma tutu. Mauliate ma tadok parjolo tu Amanta Debata pardenggan basa i. Ala diloas do hita pajumpang bohi, marlas ni roha, apala di tingki on, i ma di na marlas ni roha, laos manjalo pasu-pasu parbogason anak dohot boru ni huria i. Jadi sahat ma tutu tu hami pangkataion on, i ma tulang sijalo tintin marangkup. I do tutu, raja nami. Jadi di hamu, ala nga didok hamu nangkin langsung ampara sidoli. I do. Bah, pe langsung ma dohonon. I do, i do. Ah, i do tong. Jadi di hamu ampara sidoli nami. Nunga be tutu dipasahat hamu dison tu horri borunta i, sinamot ni borunta i. Jala huida i, godang do dipasahat hamu tu hami tulang na sian Lumban Silintong. Olo, raja nami. Jadi di hamu ampara sidoli nami, asa hata ni natua-tua ma dohonon nami. Asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami antong amparamuna na manjalo. Tu gandana ma di hamu singkat ni na mangaringkap. Ima tutu. Songon i do di amangboru nami Lumban Gorat. Mauliate ma tong tadok tu Amanta Debata. Ala huida hami do las ni rohamuna i apala di tingki on. I ma naung manjalo pasu-pasu parbogason bere nami si Aldiano dohot boru nami, boru Manalu, nang pe di jolo nami on tong ma gabe boru Siahaan Lumban Silintong. I do tutu. Ate. Jadi i do di hamu amangboru. Di las ni roha nami di tingki on, nunga be nangkin taulahon angka adat na hombar di parbogason ni bere nami on, apala di tingki on. Jala nunga be sahat angka adatmuna tu ampara nami i ma marga Manalu. Jadi di tingki on tutu sahat ma i tu hami tulangmuna manang hula-hulamuna na sian Lumban Silintong on. Asa hata ni natua-tua do dohonon nami tu hamu saluhutna amangboru nami sian Lumban Gorat. Asa andor hadungka ma tugu-tugu ni lombu, andor hatiti tugu-tugu ni horbo. Nang ma saur matua pairing-iring pahompu, sahat ma hamu tu na marnini, Asa balintang pagabe ma tumundalhon sitadoan. Arimu ma tong gabe amangborunami na sian Lumban Goran. Ai nunga tangkas diida hamu masipaolooloan. Jadi songon i pe hatanami na jempek tu hamu amangboru, ba sai Tuhanta ma manahaphon i tu hamu saluhutna angka na marhahamaranggi, lumobi nang di borungku apala di tingki on. Jadi songon i do nang di ho bere, nang tu borunami pe boru Manaek. Dison nga tangkas diida ho, ro do tulangmu tangkas sian Medan. Dipaksahon hami do laho mamereng pernikahanmu. Parjolo hami mandokkon na ro sian Medan, selamat berbahagia atas pernikahanmu di hari yang baik ini, di tanggal 12 Mei tahun 2021. Jadi i do bere, sidohononnami sian tulang. Molo dung marhasohotan, hata ni natuatua, asa hot jala so di haposoon. Mangihut ma muse tu angka ulaon ni paradatan dohot di angka hatulaon nama tu joloan ni ari on siulahononmu. Songon nangkin hata ni amparanami, asa hot pe tong jabu i margulanggulang. Nang pe boru Manalu nian dialap ho, tetap do anggo boru ni tulang manang boru Lukas Silintong. Ate. Jadi i ma bere, asa dapot ma tong di hamu na dua. Asa bintang ma na rumiris, ompung ma na sumorop. Maranak hamu tong riris, marboru ma. Asa pinantikhon hujur ma i. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaoran. Jadi i do di ho boru. Molo adong na hurang, pintor tu marga Siahaan, tu marga sian Lumban Silintong do ho, tu Lumban Silintong. Molo pintor tu bapa, ate. Bapa ma nuaeng di jolo pangintubu, hami ma painumpu. I do tutu. Artina halak on di jolo, hami di pudina. Hami di jolo, bapa tong di pudina ni. I do artina, ate ito da, boru Siahaan. Olo bapa tutu. Olo ma jo tu bapa. Olo tu bapa ma jo i. I do ko, i do ko, i do ko. Olo tu bapa. Da? I ma. Jadi i ma, songon i ma. Asa sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaon pamasumasuonmuna on, diulahon saluhutna angka natuatua dohot angka horja. Sahat ma hita jumalo panggabean, jumalo na parhorasan. Jadi parmusik nami, hami do manjalo gondang. Hami do raja nami. I do. Ro ma hamu di ingananmuna, hami do ro mandapothon hamu. Mauliate ma di hamu amparanami. Jadi annon tung ro pe hami dung mandapothon hamu, naung hitalangan ma hita ala ni angka na masa on. Parmusik nami, asa hutalang hami jo ampara sidoli nami. Baen damang jo na hombar tusi.